Incominzamus sa serada fatende saludare a Rosa Corongiu. Bonasera a totus. Cun meda praxere oe seus torra inoghe in Ossi po torrare a si proporre una die de poesia. Logicamente no est una poesia a cuncursu comente acostumaus a fàere, ma est boliaus torrare a cominciare custa istagione de istiu cun incominciando propriu inoghe in Ossi faendo custas duas oras de poesia in custa piatza. Duncas gratzie a Marieddu chi at organizau inoghe e gratzie a totu bosatrus chi seis inoghe presentes. Calicunu est ancora arribando, ma nc'at gente chi benit comente a sempre de largu e depet fàere caminu meda. Nudda, s'auguro una bona permanèntzia e e como si torro a passare a Marieddu. Bonasera a totu e bene agatados. Nois organizamus custa serada goi pro creare una sana convivenza sociale a livellu locale e a su matessi tempus organizamus custa serada pro tenner bia sa limba nostra e sas traditziones chi a sa fine sun s'identidade nostra ed est s'obietivu chi nois devimus lòmpere pius prestu possibile pro non si che mòrrere su totu e daghi morit una limba e una etnia si che morit unu pòpulu e nois bi tenimus meda invece chi si tenzat bia sas traditziones e sa limba sarda, poite si morit sa limba sarda morit puru sos cantos, ballos e morit su modu de vivere nois, su populu sardu morit praticamente e quindi semus devimus faeddare ateras limbas e nos devimus devimus cumportare in base a su chi nos naran sos ateros, poite no amus un'identidade. Bene, como deo giamo a Massimo e a Gianni, Massimo Meloni e a Gianni Spanu chi aberin sa serada, comente sempre essende de Ossi. Gianni e Massimo faghent parte puru de unu grupu, unu complesso, naramus, musicale chi cantu prestu in Ossi a Làmpadas forsis los amus a promòvere in Fundone, si aberit, o in carchi àteru logu. Bos lasso a Gianni e Massimo. Gianni ti cheret narrer ite cantades, un'aplàusu. Sì, buonasera a tutti, ben ritrovati con Alas in Bulus e cominciamo con a fare un pezzo dei Kenze Neke, un classico di Kenze Neke e si intitola Zente, no, non ha bisogno di presentazione, comunque è un pezzo abbastanza famoso. Ok, Zente. Bene. Zente chena mente, sos àteros calipendes, zente conditzionada dae sas crìticas inventada, zente imbutida da paràulas e promissas, zente ignorante, sa matessi giustìtzia. Non podimus istare chena faeddare pro prevalere su nostru ideale, ma it'est chi cosa proa a ischire totu chi su chi bos paret tantu su tempus no s'at a cambiare. Zente, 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 oh, zente, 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 oh. Zente chena mente, sos àteros calipendes, zente conditzionada dae sas crìticas inventada, zente imbutida. vida de paraulas e promessa, zente ignorante, sa matessi justizia. No podimus istare chena faeddare po prevalere su nostru ideale, mente chi cosa prova a ischire totu chi su chi bos paret tantu su tempus no s'at a cambiare. Zente, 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 oh, zente, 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 oh, zente, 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 oh, zente, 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 oh, Oh, yeah. Ok, proseguiamo con un pezzo che è diventato un classico nostro, sia mio di Massimo che sia anche con la band Gli Ossidiani, che sta ingranando. È un pezzo che ha scritto il nostro grande amico Gianmario Dore, noto Zuniari. Un applauso a Zuniari, grande. Est una terra irmentigada e antiga, custa Sardigna dai su continente, ma nois sardos chi bi semus vivende, nois puru faghimus parte de cussa zente. Amus Bom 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 Nois sardos sepultados invasos Da zente istraniera ma nois sardos Amus mantesu s'onore in terra anzena Finzas trattados che canes cun s'anima in pena. Bom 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 No est una terra de sequestradores Comente pensan sos continentales Ma est una terra de brava zente Si gai non la pensades chi bos benzat una No, buonasera. Una. No, vediamo, vediamo chi ha studiato. Chi bos benzat una? Una? Suggerite, dai, suggerite, dai. Un accidente. Eh? Ti ho, ti ho sentito. Che la bombesa. T'aggio inteso. Cosa hai detto? Un accidente. Una? Un accidente! O Sardigna, noi siamo sardos, sardos, o Sardigna, noi siamo sardos. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Sardigna, noi siamo sardos. Sardigna, noi siamo sardos. Sardigna, noi siamo sardos. Oh Sardigna, noi siamo sardos. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Wow, wow. No, aspetta, scusa. Io volevo sapere, siccome c'è gente qua, quindi queria dire, se qualcuno gli fa aggregare. Wow! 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 Dai, dai che non mi sento. Wow! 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 Dai, dai, voce, voce. Wow! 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 Non mi sento. Wow! Wow! Voce, voce! Wow! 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 Grazie Beh, A Gianni e a Massimo los agutamos torra da poi più tardu. Como andamus adenanti cun sa poesia, cun sas poesias. A Gianni li domando si de preparare unu unu microfono e giamamus propriu a Giuseppe Cubeddu comente primu poeta de sa serada. Giuseppe Cubeddu, un'aplausu a Giuseppe, at comintzadu leggende poesia de su nonnu e pianu pianu s'est appassionadu e comintzat a iscriere poesias suas. Beru Giuseppe? No, prego. Bonasera a totu. Deu puru apu iniziadu cun nonnu meu e quindi bo lu fatzu 'idere, custu fut nonnu meu. E s'aiat fatu sa biografia. Deo so artu unu e setanta e calchi cosa, palietadu e no so gobbosu, de coloridu pallidu e umbrosu, giuto sa fronte ichitzada e venosa, no so mal'avisciadu né pazosu, antzis fuo sa zente vanitosa, amo sa patria pius de a mie e creo in Deu e no tenzo unu coro feu ca bi creiat mama e babbu meu. Grazie. Bravu Giuseppe. Custa fut de nonnu tuu. Come come dda legges sa tua? A nonnu meu, caru nonnu Antoni Donaera, de te in coro tenzo ogni ammentu, As dadu in su trabagliu proa 'era d'essere abile e pienu talentu, carabineri a caddu as finas tentu s'onore mannu comente fiera, innestende e pudende fis cuntentu e gai ti ses distintu in sa messera, podet essere esempiu de onestade po sa novella generatzione e orgogliosu de trabagliare tantu In sa campagna no b'at facultade, inue no ses istadu campione, ne mai de sa familia ti ses frantu, chi t'at connotu non t'at mai a immentigare. Grazie. Grazie Giuseppe Cubeddu, iscutamus da poi torra. Como giamamus a Gavino Arca de Codronzano e a Gavino li faghimus un'aplausu, est diventadu nonnu dae pagu. Auguri Gavino. A s'intendere? Saludu a totu. E istasero so cuntentu propriu de torrare a inoghe, ossi chi semus bennidos tantas bias, ma Sa prima pro agatare totu sos amigos, ca ormai semus comente una familia, si podet narrer, e cussu mi faghet piaghere. Su segundu pro Marieddu, Dolores e Rosa chi organizan propriu custas seradas pro pro non morrere sa traditzione de poesias e de ateros cantos sardos e gai. E sa terza est ca so diventadu nonnu E tando apo fatu, gràtzias, custa poesia a custa netighedda mia, chi si narat Sofia praticamente. L'apo intitulada Benennida Sofia. Benennida Sofia a custa vida chin saludu, fortuna in sa bonora sa menzus sienda agradessida. Parimus totu Sonniende ancora chi est un'ispantu a ti mirare c'ammajas che-i s'isteddu 'e s'aurora. Totu ti cheren carignare, totu ti cheren dare un'assimizu ma tue serena sighis a sonniare. Chissà cantas cosas ti colan a pizu chin bisos de sa tua fantasia ch'ancora est pura e candida che lizu. Battisi a domo nostra s'allegria In coro nos atzendet sa fiama ischidende calchi passada nostalgia. A babbu tou in bratzos de sa mama mi ammentas in tempos passados astringhendelu in sinu in tanta brama. Como chi sos ammentos sun torrados ringratziende a Deus soberanu ca sos nostros disizos apagados. Ti siat sa vida unu 'eranu Afrontendela sempre in s'isperantzia chi su numen tou andet lontanu. Olvida sa boria, s'arrogantzia, vivas onesta, rispettes sos valores, superende ogni umana ignorantzia. Sutta sos pes ti nascan sos fiores, sias pro totu unu veru modellu, incunzas fama e altos onores. Ses naschida in beranu che glavellu e onoras sa nostra raighina. Pares dae Giotto pintada a pinzellu in d'una tela delicada e fina. Gratzie e bona fortuna apat. Gratzie a Gavino Arca de Codronzano, l'amus a incontrare da poi. E como, poitu chi est arrivada sa s'assessora a sa cultura de Ossi e la jamo a nos dare unu bellu auguriu, Maria Franca Campus, un'aplausu a Maria Franca, giovana assessora noa a sa cultura. E da poi si preparat Giovanna molla su telefono, furria chelu. Buonasera a tutti, un saluto, sono felicissima di di essere qui con voi anche perché è il secondo appuntamento come assessore, quindi secondo me sono appuntamenti che mi fanno crescere e portano bene sia al paese ma anche a me. Io il sardo non lo so parlare, non perché non abbia avuto la possibilità di parlarlo, nel senso i miei genitori sono, mia mamma è originaria di Borutta, mio mio babbo di Usini, però purtroppo come ben sapete voi si sta perdendo l'uso della lingua sarda nelle generazioni che vanno diciamo oltre i genitori degli anni 40. E io sono convinta e cercherò insomma di portare avanti questo, questo con, con grande favore questo impegno che la lingua sarda sia anche eh, alla base della conoscenza della lingua italiana. Io sono un insegnante e cercheremo di portare la lingua sarda anche nelle scuole, nel senso che la struttura della lingua sarda è sicuramente una struttura che aiuterà i nostri ragazzi a conoscere bene anche la lingua italiana. Detto questo, ritengo anche che il comune di Ossi e il paese di Ossi soprattutto abbia necessità di, di ri, rivedere se stesso, di cercare di avere una maggiore identità culturale. E questa cosa, eh, io non sono originaria di Ossi, ma ci vivo ormai da quasi 30 anni, eh, questa cosa vedo che si sta un po' perdendo ed è, è un grande dispiacere. Eh, come assessore ho sempre, comunque anche come consigliera, ho sempre cercato di eh, aiutare le giovani generazioni ad avvicinarsi alla cultura sarda in generale. Con monumenti aperti abbiamo cercato di conoscere i monumenti del, del, del nostro paese. Eh, ora cercherò di mh, andare ancora più a fondo, cioè cercherò di veramente far assaporare il, la bellezza anche della poesia, della, della lingua sarda che attraverso le sue parole, attraverso le sue metafore, riesce a esprimere concetti che nella lingua italiana non sempre sono così facili da esprimere. Quindi ringrazio tutti voi, la vostra cultura, la vostra presenza e spero di avere da voi dei grandi insegnamenti. Grazie e buon proseguimento. Grazie Maria Franca per questa testimonianza che nos at dadu. Ed est unu peccadu poite Ossi forsis est unu de sos paeses chi at apidu pius poetes in tota canta sa Sardigna. Amus ammentadu dae pagu deghe poetes chi non che sun pius, nde devimus ammentare atteros deghe tra tra pagu e nd'amus ammentare ancora, quindi Ossi est pienu propriu pienu de poetes ed est unu peccadu, comente at nadu s'assessora, chi Ossi si siat riduida a nudda. E como andamus adenanti cun sas poesias, giamo a Giovanna da Orosei, pensade sa passione cantu caminu faghet faghere. Giovanna Sannai de Orosei. Intantu so cuntenta de essere chin totu bois e de biere a Rosa, Marieddu e totu cantu sos poetas chi Est bellissimu a nos acataremus totu paris, semus una una familia e soe cuntenta aberu, soe emotzionata puru. Tando. Deo stasera non lego una poesia, ma lego una cosa, unu un'ammentu de cando tenio vint'annos e chi penso comunque chi in onzi sentimentu bellu comunque b'est sa poesia E como bos lu lego. No apo tentu tempus de l'iscrivere, lu tenzo in su telefonino. Tando aspetta eh. Soe partita in continente chi tenio solu vint'annos, chin mecus maritu meu, izedda mea de mancu unu mese de vita e unu bagagliu prenu de isperantzias. Cantos annos b'at colatu de cussa die. Mi l'ammento comente chi siat oje, sa vitura prena de provistas, pane carasatu, casu, druches, vinu, cussu bonu de propiedade. Onzi bene. Ca no ipo partinde po una vacàntzia, ipo partinde po sèmpere, po torrare in Sardinna solu po sas fèrias. Mi paret de viere galu a mamma mea chin su mucatoreddu in manos brubindesi sas làcrimas, dandemi sos ùrtimos avertimentos e cussizos. E jeo chircao de tratènnere su prantu, su prantu, abrantzandemi e vasandemi a totus, mamma, sorres, amicas e vichinas chin betas a mi salutare. Ipo lassande totu, mi apompiao in tundu, mi che cherio picare onzi cosa, finas sos frores de sa corte, nuscao su gramasinu e sa menta. Mi cherio prenare sos prumones de sos profumos de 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 domo, de sos profumos de domo e de mi los gullire po cando veniat mi veniat sa nostalgia. Scusate, apo brincatu carchi riga. Semus in diretta, va bene. Va bene. Mi che cherio picare onzi cosa, finas sos frores de sa corte, nuscao su gramasinu e sa menta, mi cherio prenare sos prumones 'e sos profumos de sa domo mea e de mi los gullire po cando mi veniat sa nostalgia de sa famiglia e de sos afetos. Juchio unu nodu in gula, su coro mi nche volait e sa carena mea si tremiat comente su juncu. It incumintzande po mene su distacu, s'adiosu, sa partèntzia, s'aventura. E poi bin issos, sos gatulinos, sos calleddos meos, mi apompiain, pariat chi adian cumpresu totu, chi ipo partinde. E tando a unu a unu mi los vasao totus, mi los abrantzao e tando adio incumintzatu a pranghere chentza frenu perunu. Mi ch'ipo andande de sa terra mea, de sa Sardinna. Alluntanandemi de domo, conca a su portu de Olbia, incumintzait po mene s'aventura prus bella de sa vita mea, Chin fizedda mea istrinta in bratzos a mie e jeo in bratzos a sa sorte. Grazie, grazie. Giovanna. Abarramus a iscurtare da poi. Como giamamus a Bobore Marceddu, chi 'enit da Oniferi. Bobore fut at cantadu in sos tenores, est unu grande appassionadu de musica e traditzione sarda ed est unu grande poeta. Prego, Bobore. Ma si cheret asciadu. Tzertu chi bos saludo totus chin afetu deo, però bos invito a fagher s'iscontu de su novantanove po chentu de sos elogios chi m'at fatu Marieddu, ca non balzo meda gai, eo so un'umile banduleri de custa terra. Bah, apo preparadu una poesia iscrita chi juco inoghe in custos fozos, ma como in rima, ma como m'est bènnida s'idea de bos recitare, si bi resesso, improvisande una poesia a versu liberu, isperamus chi resessa a esprimer carchi cuntzetu. Miradilu su sole Tramontende, paret nende adiosu e no isco si cras mi torro a acerare a s'orizonte. Bisonzu chi bos conte chi deo puru mi che so consuminde. Bi colat chimbe miliardos d'annos, ma che passan cussos puru. Chimbe che sun già passados dae cando so naschidu e cada die ja bos apo 'idu. E che a issu amus a narrer adiosu nois puru, ca meda dubbiosu e intzertu est su futuru e sas dies chi 'enin non an a esser felices po nessunu. Su mundu est totu in gherra. Nos semus bochinde pari pari. E ite pretendimus? Amus a iscumpàrrere comente ratza umana dae sa terra nois puru e peri su sardu chi cherimus difèndere lu semus in sa sustàntzia abbandonende Po faeddare s'inglesu. A mi ades cumpresu? Invece narrer andat bene, namus ok. E tando preparamus a che finire custas dies nostras Ca non ch'andamus prima de su sole, andande annantis cun bonos sentimentos, nessi a gustare custas ùrtimas dies chi nos abarran cun amore fraternu, cun sinceridade e gara ancora faeddende in sardu. Troppu triste ma nos at disimperadu. Noi faghimus carchi cosa pro tirare unu pagu. Da poi nde faghes una allegra, da? Andat bene. Grazie a Bobore, giamamus como a Lucia Cherchi. Lucia? Lucia Cherchi, chi nos legget una poesia. Lucia est bennida dae Siniscola e da poi nos cantat puru una una cantone. Un'aplausu a Lucia. E tando, salude a totus. Custa no est una poesia, jeo non so unu poeta, ma son pensamentos chi mi aco jeo cando 'ido certas pessonas. Namus chi in su mundu semus varios, chie traballat e colat totu die traballande, chie non bi traballat e godit puru. E tando apo pensadu, si b'est totu custa zente in custu mundu, Chi est prus macu, jeo chi traballo o issu chi godit? E tando apo pensadu de bos iscriere unu pensamentu meu. No est una poesia. L'apo intitolada Io tiro a campare. Custu già narat totu. Sa vida est una passizada chene torrada. Cale siat sa perra po de isseperare, neune l'at mai cumpresu, mancu si morimus e torramus a campare. Si permitites, sa vida eo mi l'isbrigo a manera mea. Cando sos intopos mi ponen in òbrigu de ischertare, eo pico sa parte de sa rajone chin prus pacu male. E gai tiro a campare. Lampu. Si poi arrian tassas e àteras cosas de pacare, custas est menzus a sos ministros a las lassare, ca jeo su zustu cherio pacare e cuntentu tiro a campare. Cantos contos, cantos isbìsinos chi nos cheren inturtare, jeo mutu tzecu mi nd'afuto Tenzo àteru de pensare e si bos càpitat chi muzere 'ostra bos lassat pro un'amicu, custu est totu de pensare. Si bos lassat pro un'amicu, trancuillos, lassatela andare, agurateli vita longa Mi so ismentigata de che locare. Vita agurateli vita longa, tantu pustis at a torrare sa muzere. E jeo sos corros mi depo lutzidare, a voglia travallu. Su travallu est agabande e neunu bos at pacatu. Non bos lastimetas pro Deus, como sa zustissia. Bos cundannat a pacare duas bortas chin saccos de sale e a mala gana devites isteniare pro sichire a campare. Prima poi totu morimus, ma prima su mere imbrollone, gai lu poto acumpanzare e in campusantu onorare. E jeo cuntentu che pasca a brincos mi ponzo puru a precare. Oi oi, fintzas pro mene s'ora est arriata. No m'at datu tempus de 'idere su governu malaidu sanatu. E innantis a Santu Petru so arriata. Ello, mi narat issu, chie ses tue? Ite as fatu? A sas faeddatas m'est passitu unu baroniesu, amigu meu. Unu baroniesu imbucatu de cussos apogiatos pro sos traballos prus bellos. Pro unu mamentu a lissentziare su mundu mi so ziratu e m'abizo chi sa mala sorte m'at postu in fatu. Santu Petru meu! Mancu inoghe sos dispiaghenes m'ana lassatu, como vois puru pretendite ispiegatziones chi no apo. Tando, su contu 'it de lu lassare de lassare po su mundu comente l'apo acatatu, cun gherras e disamistades. Gai l'apo lassatu. Chene rimediu mi nche so andatu. Ma si puru vois mi nazes chi inoghe b'at cumanderis, e balla, tando, artzio carcanzos in purgatoriu mi nch'ando a istare. In cue eja chi tiro a tirare e a campare, fintzas a cando su Sinnore nos at a perdonare totu sas prepotentzias e totu sos males e in paradisu nos acat artziare. E gai chi sa beneditzione de Deus e de sos santos in veridade bos naro chi fintzas in cue ditzosu apo a sichire a campare e boh. Grazie Lucia. Non era una poesia. Che, che ecco, de torra da voi. Serramus custa primu girone, naramus giru de poesias, giamamus a William po serrare custu giru de poesias. William Simula, un applauso. Questa poesia è dedicata a mio padre. Io pensavo che babbo fosse immortale, pensavo che morisse tutto il pianeta tranne, tranne che babbo. Invece babbo è morto già sei anni fisicamente. Compare cun su coro e cun sa mente, cun su matessi sambene, naschet da un ammentu de amargura solitaria che una lagrima lontana sa figura istrizile de babbu, altu, forte, ogros profundos, cara bella e pensamentosa d'eternu pitzinnu sardu, chi at fatu fortuna dende onzi die a s'arte sua manna impignu, passione, amore, costantzia. Como sos annos sun passados e a mie restan s'esempiu caru pro su tempus benidore. Adiosu. Grazie William. Eh, da poi eh, una poesia contro sa gherra eh, chi narat goi. Bido serente su muru una mariposa serena chi si pasat lezera subra sas laras de fogu de una rosa de maju. Paret pensende a sos omines in terra chi si faghet sa gherra pro nudda in ludu de sambene. Deo invece so fiza de s'aera e da s'armonia profunda, reina de su sole, de sos lizos e de s'abba de sos rios. Ue cantan puzones de chelu chi no connoschen amargura de ierru e dolore de morte pitzinnu. Grazie William. Bene, como passamus a su cantu a chiterra e giamamus a Maria Teresa Pirrigheddu dae Tempio e l'acumpagnat a chiterra Andrea Piga de Ossi. Faghimus un'aplauso. Cant'istan preparendesi bos damus apuntamentos, Ala Simbulu at unu bellu calendàriu pro totu cantu s'istiu e pro tantu preparade-bos, comintzamus dae maju, su bintichimbe de maju in Ossi, segunda editzione concorso Sala Piemonte, Babbu, e poi a Làmpadas che semus in Sèneghe, poi a Trìula in Atzara e poi in istiu. B'at a esser sa segunda editzione de Gavino de Nigola Arca, su babbu de Gavino, e poi bos amus a agiornare totu su restu. Un'aplauso como a Maria Teresa Pirrigheddu, chi non che mancat mai, ormai est un'amiga, e Andrea Piga. Bonasera a totu. Eo bos canto unu saludu che forse conoscete tutti, benvenuta bona jenti. Questo microfono io lo sento poco però. Si sente. Si sente, sì. Prova? Pro? Pare un poco cupo chistu, mi pare. Cupo mi sembra. Così è da fare. Un po' di passi magari. Così. Però quando ha cominciato la... Però è Pro? Pro? Insomma. Si sente bene? Sì, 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 sì. L'importante è cantare bene. Buonasera a tutti, Andrea Piga, chitarrista. Da molti anni ho lasciato il palco proprio per andare in pensione, ho detto va, mi ritiro e... E pare che mi sono tornato a riesumare. Boh, ma come te la pensiamo? Maria Teresa mi ha telefonato che vieni a farmi accompagnarmi due voci. Non podia, non podia andare di no a Issa, che è una, una bellissima cantante, bravissima, che tutto suo palco ha fatto furore sempre, da quando è vicina. Non li podia andare chi no, e tanto, ma va bene. Maria Teresa, ti accompagno gentilmente. Ma tu sei giovane, ancora puoi ancora suonare, vero? Io ho la mia età. Quando sentivo sul gatto di Maria Teresa. Benvenuta bona gente alla festa di stasera. Benvenuti e buonasera a chi siete presenti. Con i canti di Sardigna, di Barbagia e Logudoro, di lu più saldo decoro, volaria e senne digna. Vole dico li me canti, tante manna la passione, che mi lia tutti canti, li paesi e li passoni. E volai spalti l'ali, come c'è da sempre in gioco, Ah, da poi? Andave? A da poi. A da poi. A da poi, narat Maria Teresa. Eh, duncas como sigheus cun cun sa poesia Serrio de Luna Isangiola Gasole. Gasole, isbaglio sempre mi Mi brigat ogni 'orta, non m'intrat in conca. Allora, intanto buonasera a tutti. È troppo basso? Così è troppo alto. Così? Più vicino? Eh. Mi sembra troppo vicino. Allora, intanto buonasera a tutti ed è sempre un piacere ritrovarci perché come ha detto Giovanna, Bobore e altri è sempre come tornare a casa. Allora, aspetta perché ne ho scritto due, quindi... Allora, la mia poesia è un canto alla libertà. Canto sa libertate, dae s'impuddile a s'urtim'ora 'e sa die Chi mascarata sies de Maria Sartaine o che durlundana lughente ti canto che diosa o musa mea, mere de su munnu, de onzi 'ochile, de sos chi semus naschitos e de sos ch'an a naschire. Summa de sas umanas virtutes ses tue diosa e reina, coronidu seitu in su tronu innantis a s'astru coronatu chin milli rajos de oro. A desch'anni chi sentitos de arta nobilesa Sas làcanas de s'universu intreu ses pannera beneita a costazu 'e Deus. E como benit a recitare sa poesia Gavino Mura de Ossi, chi bosatrus connoscheis e chi nosu aus connotu ca s'est aus iscobertu unu poeta chi magari mancari nissunu connoschiat. Buonasera a tutti. Custa poesia si intitulat Po sa die pius bella. Ti auguro de bonu coro, bona fortuna epas, ca si vivet gai mi nde onoro. Padronu de palattos e giardinos, sa domo 'ostra frunida 'enzat da oro, possededas ogni bene e magasinos e 'inari e comodinos. Cun paghe santa eterna unione ti 'enzat sa beneditzione. Sos chi si dana sos augurios, sos amigos sian sintzeros e de bonu coro, Gai cheret su nostru Segnore. Como non mi restat àteru che de ti augurare totu su chi mezus andas a disizare, de ti arrivare de connòschere mai apas dolores e malannos e chi sias felitze fintzas a chent'annos. Apu. Grazie Gavino po totu is augurios. Unu poeta chi iscriet in conciso e precisu. E como invece benit Pierino De Villa de Codrongianos. Bravo Pierino. Tando deo cherzo ringratziare sos ossesos e Alasimbulu. Tando in su batiu de Santa Itoria in Ossi sa poesia. Indetzisu de ch'enner a Ossi mesu fia, ma poi pensadu a ite a non b'andare. Amigos e poetas inie ap'agatare chi at apretzare sa mia cumpanzia. Duos versos ch'etto a rughe a crastu e chentza mancu tantu m'impignare, a maridu 'e Ossi cherzo acuntentare puru si umile maniale e no so mastru. Duos aplausos mi los merito seguru in custa bella 'idda tantu apretzadu, mesu ossesu oramai so cunsideradu chi adaggiu meu mi sento deo puru. Cun sos amigos poetas resu omaggiu a custa bella resessida manifestatzione, pro Alasimbolu grande soddisfatzione chi in tantas biddas at fatu s'acoraggiu. Gratzie ossesos e ad Alasimbolu e de m'aer apretzadu non sia su solu. tzerrio a recitare, poita ca Marieddu est fintzas unu poeta, non solu che organizadore de de festas de de poesia. Prego. Poeta est peràula manna. Fizu 'e poete, est pius giustu. E deo l'apo dedicada a sa 'idda mia custa poesia. Ossi, sa bidda mia, in Sardigna, in su Logudoro, subra sas roccas collocada, dae sos bentos accuccada, cun baddes e pianuras, inghiriada dae sa natura, b'est sa 'idda chi apo in coro. Ossi, sa bidda mia nadia, ospitale, fiera e orgogliosa, In dogni arte zeniosa, bidda de antigas traditziones, sun medas sas associatziones chi tenen sa 'idda sempre 'ia. Santu Bertulu est su padronu, s'apostulu e martire giustu, festeggiadu su vintibatto de austu, cun ballos sardos e cantos, caddos cun frunzas e mantos, lu giughen pomposu in tronu. Bidda de bonas produtziones, de su binu est bonu cultore, premiadu in calidade e sabore, de ozu de olia est abbundadu in colore de oro coladu, fieru de ammeras sos lamones. Un'ammentu Ossi ti lu devia, so creschidu umpare a tie, mudadu amus die po die, su tempus est curridu in presse, ma tue fusti, ses e as a esse sa cara e amada bidda mia. Grazie. Grazie Mario. E como chi teneis unu pagu 'e passientzia, deo puru a fortza de abarrare e de iscurtare poetas calicuna 'orta mi benit de iscriere calicuna cosa. Purtroppo fintzas est beru ca a bortas sa sa musa, sa passione non ti benit solu po cosas alligras, ma benit soprattutto in momentos tristos de sa vida nostra, no? E come a totu, comente a medas e a totus quasi nosu si capitat de de tenner sempre unu luttu, de deper bivere unu luttu in domo. Deo purtroppo apo tentu unu luttu, m'est mancada una sorre chi fiat pagu prus manna de mimmi e comente narret e comente at nau William prima, is nostros mancant fisicamente ma chi funt sempre presentes cun nosu sempre ogna die in su coro. E quindi deo apo dedicadu custa poesia a sorre mia arregordandosi arregordandomi de cando fiaus pipias. Dd'apo intitolada Unu frore in sa losa. Eh, chi aio potziu torrare cun su tempus in palas, po bier torra cuss'errisu in lavras, aio curtu cun tie cara a sole prenendo sa busceca de perdischeddas e frores. Ma tot'in d'una est calau su merie e piottu piottu su sole si ch'andat, orrubiando s'abba 'e su mare, ca est arribbada s'ora de andare. E cando s'incrarat in chelu sa luna, de issa ch'as furau su lugore, po ti ponnere sa 'este de is nues, po ballare sa nantza 'e is isteddos. E como mirami de in artu de cussos casteddos e non timas de sa notte is pantumas, non timas, ca como chieta funt is undas. E cando a mengianu si pesat su 'olu de s'istore, in terra, in custu giardinu, grogo in colore de sole, po tei apo a ponnere in sa losa unu lìgiu o un'orrosa. Tzerriaus un'atra 'orta fait un'intratenimentu musicale, est imboddiandomi sa limba, un'intratenimentu musicale e cantat Lucia Cherchi e Bruno Guidacciolu. Deo cun is semenaus ddus istrupiu sempri, perdonaiemi. Questo è un brano che ha scritto Mario, eh? Noi l'abbiamo solo musicato e cantato. Questa è una canzone scritta da Mario e noi l'abbiamo musicata e cantata. Questa è dedicata alla sua mamma. Volevamo consegnarla per il giorno de, di maggio, il giorno della mamma. Speriamo di consegnarvi un disco. È tutto in lavorazione. Speriamo. Dai. Grazie. atentzione. Notte pizadas chene dromire, cantu m'as dau chene retzire, cantos carignos, cantas fusiones, cantas tribulias, cant'amore, cun s'animu 'onu mai arrabiadu. Che fiore m'as pesadu. Dendemi lughe e calore. Tue sa vida m'as donadu. Die pro die Contivigiadu m'as. Pro mannu essere unu cras e a sighire su chi m'as imparadu. Che pianta m'as adderetadu, dendemi una sana curretzione, pro non leare feas diretziones, dai ventos malos m'as accucuzadu. Che fiore m'as pesadu. Dendemi lughe e calore. Tue sa vida m'as donadu. Die pro die Accumpinzadu m'as. Pro mannu essere unu cras e a sighire su chi m'as imparadu. Frutos bonos como apo seperadu. Gratzie pro s'amore chi m'as dadu. Gratzie mamma. Tue sa vida m'as donadu. Die pro die Accumpinzadu m'as. Pro mannu essere unu cras e a sighire su chi m'as imparadu e a sighire su chi m'as imparadu e a sighire su chi m'as imparadu. Grazie mamma. Grazie. Questa è una storia vera, come tutte le storie vere della Sardegna c'è sempre un lutto. E quindi una mamma che perde una figlia perché si era innamorata. Si era innamorata e non ha sopportato il dolore della sparizione del, del proprio fidanzato due giorni prima delle nozze. La ragazza si è ammalata di brutto e la mamma la ricorda con le canzoni, con i libri, ha scritto tanto. Questo è un nostro arrangiamento. I colori della Ita. Si intitola I colori della Ita. I colori della Ita e di una troppa colta giovintura colti studiate dugna di fiorita tanta cultura amore e tanta cura io mi la figliola mi diolti La contentezza mi ci dia cori La contentezza mi ci dia cori uno di chi di rari era solti E di là dai e alisaori E di là dai lisaori Avani un de noi e barrupieno e la corte tua viso fiori Ruggero non ci pari più sireno quando il aita non va più colori un dì se tu è tutto differente Veluci dugna di da manasera Veluci dugna di da manasera per i profumi spalti talienti Come che fossi a sempre prima era Come che fossi a sempre prima era e i profumi spalti talienti E di là dai disauri E di là dai lisaori Grazie, grazie. Buonasera a, tutto, a tutti e buonasera a tutti. Io ne approfitto come devo salutare a Teorimano che via, sono arrivato in ritardo, eh, però ai ti trivaglienne, no pro malagana. Prima di cominciare eh, sa gara dei suoi poete, se c'è sa recita dei suoi poete, se tenete una gara, convido Don Felix. Prego don Felix, a lei il microfono. Prego. Don Perignon è mio. Grazie e buonasera a tutti, buonasera. Buonasera. E in sardo... Eh, no, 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 è, è troppo in salita, no. Non lo mastica, dai. Non lo mastico ancora, però piano piano, eh, piano piano. Eh, cosa dire? Innanzitutto un grazie per eh, tutti quelli che hanno, si sono adoperati per realizzare questo, questa manifestazione. E io ne sono più che convinto che, come ce lo siamo detti e ce lo ridiciamo, la cultura deve essere un qualcosa che unisce. E io mi auguro, finché vivrò, finché sarò qua, non smetterò di gridare e di dirlo, di fare sì che veramente ogni eh, evento culturale possa essere sempre il segno di, questa, di questo amore e di questa unità. Perché dove si celebra la bellezza, che sia nella poesia, nella musica, nell'arte e quant'altro, e lì tutti dovremmo ritrovarci, perché il bello è qualcosa che deve accompagnare e accomunare tutti. Per cui io mi auguro che sia veramente, ecco, questo, questo piccolo... Ecco, Ecco, l'Angelus ecco, delle 20 sta suonando accompagnando queste nostre umili parole. Vogliamo affidarle quindi alla Beata Vergine Maria, okay, affinché veramente questo nostro desiderio, il desiderio di fare sì che veramente la cultura sia quel traino che porti tutti a scoprire la bellezza di appartenenza a una comunità e di lavorare per quella stessa comunità, possa essere ecco, una battaglia che ciascuno di noi deve portare. Per cui io vi ringrazio e vi, incura- vi incoraggio, ok? Farò il mio meglio nel mettere sempre a disposizione ecco, tutti gli spazi, quello che posso fare per fare sì che queste manifestazioni continuino ecco, a realizzarsi come Dio comanda. Per cui buon lavoro e veramente grazie di tutto. Grazie don Felix. Como cumintzamus cun sa recita de sas poesias e cumbido a recitare su poete Giosuè Sanna. Giosuè Sanna. Betza so senza occhiales e lu bido dae inoghe a igue. Buonasera a tutti. Mi associo al discorso, al discorso che ha fatto Don, non ricordo, Don Luciano. Felix. Eh, niente, la, bisogna mandare avanti questa nostra, nostra tradizione, che è una cosa bellissima. Io faccio di tutto, mi adopero. Ehm, però voglio faeddare in sedinese perché io ho, ho paura che non mi comprende di faeddende in sedinese. Forse eh, solo, solo Pinuccio che siamo di poeta. Comunque eh, niente, bisogna mandare a dananzi che sta. Eh, io mi sono adoperando a imparare pure, eh, io sono sedinese, a imparare pure lo, il sardo logudorese, a furia di frequentare questa famiglia, chiamiamola così. Eh, eh, cosa posso dire? Eh, una, mia, una mia supposizione, una mia perché, perché la lingua, la lingua sarda, la lingua è, è una poesia da solo, cioè sia sardo, sia logudoresu, sia tutto, è una poesia. Eh. Allora mi ha rattristato un po' quelle, quelle canzoni che ho sentito da, da, da poco fa da questi amici che parlava di, di lutto, parlava di insomma, io ci sono dentro sino al collo purtroppo. E, e bisogna però in questa mia poesia cercare di reagire, reagire e tirare avanti, non è facile, non è facile. Allora la poesia l'ho intitolata Passo a passo a coro in mano. Lezeru e pensierosu m'avvio in cust'istrada chircande una lughe, un'isvagu. Istraccas sun sas ancas, su briu est pagu, ca molestada est s'anima, peus no bi nd'at. M'invoco a sa Provvidenzia pro m'agiuare a sighire pianu pianu su caminu. E puru a Nostru Segnore Divinu a donaremi sa fortza e s'ispera a continuare. Sa vida chin sa morte est un'eternu conflitu, chena iscampu non b'at de seberare, est sempre sa sorte a cumandare, a boltas chena amore e coro frittu. Pro s'amore de sa vida continu su viaggiu, ca est unu donu de Nostru Segnore. Cun intro in coro su dolore, passu a passu faghindemi coraggiu. Sos puzones in sos àivures cantende mi cheren cun su gioiosu cantu agiuare in custu tortuosu caminu a continuare a passu lentu a conca a chelu so caminende. Sa bella istajone de beranu est torrada, mai est mancada a s'apuntamentu. Puru molestada ma cun coro cuntentu Sighit cun coràgiu sa caminada. Cun s'ispera sigo sigo che a issa su caminu, a manu a pare cun sa vida, pro poder sanare custa ferida 'e su coro maletrattadu dae su destinu. Grazie. Grazie Giosuè. Como cumbido a recitare a Teresa Muresu. Una sorpresa est bistada. Applauso a Teresa. Sorpresa di così. Sì, stanno recitando le poesie. Stanno recitando le poesie. Buonasera a totu. Una sorpresa manna. Comunque, apo sas poesias. Subitu apo a leggere una poesia. Tando, beh custa poesia prima est una poesia chi faeddat, babbu l'aiat iscrita più o meno in su millenoighentonoranta ed est una poesia chi faeddat, paret iscrita oe però, poite faeddat de su tempus chi semus vivende oe, issu a s'epoca faeddaiat de Somalia, Bosnia, però paret una poesia veramente iscrita oe, de su tempus chi semus vivende. Bos la lègio. Issu s'invocat a sa rosa de sos bentos e su tìtulu est pròpiu custu, Sa rosa de sos bentos. A su sole, sa luna, sas istellas apo fatu domandas e preguntas e mai m'an dadu una novella. Ma como deo pedo a manos giuntas a sa rosa furiosa de sos bentos chi frusciat in sas baddes fintz'a a punta. Tra sos bellos e feos movimentos lu tento, cand'est calmu e generosu su 'entu, caminende a passos lentos. Li domando cun coro premurosu de ischire sas novas de manzanu. Inue faghet tempus burrascosu, inue b'est sa gherra, s'uraganu, sa lutta e s'umana cundierra, chi cantu prestu torret su 'eranu. Chi profumet de paghe dogni serra, e benita siat s'aurora, s'avreschida de chelu, mare e terra. E currat su 'entu a chent'a s'ora, illumine su mundu 'e sos turmentos e distruat sa falche messadora. Si firmet de botu sos chimentos de mundu 'e lagrimas dolentes e pro seculos restet sos ammentos. Unu punzu de omines potentes de Bosnia, de Somalia, ite sorte su su massacru de sambene innotzente. Isterminende dolu, lutu e morte, cheret che bentu sa zente fuire dae sas grinfias de sa manu forte. Solu sos bentos lu poden ischire, tramontana, libecciu e maestrale, si potan cussos coros iscaldire, s'animu de ogn'essere mortale chi potat cambiare a s'improvvisu e che frade s'abbratzet su rivale cun musicas e cantos Giogu e risu. Giacomo Resu. Est una poesia chi paret iscrita oe. Sì. Gràtzias de m'àere iscurtadu. Da poi te legges un'àtera. Te devo leggere un'àtera? No, da poi. Va bene. Grazie. Grazie, grazie Teresa. Como cumbido a recitare a Pinuccio Secchi. Prego Pinuccio. Chi recitat in portudurresu. Buonasera a tutti, io sono di Porto Torres, quindi il mio dialetto è sassarese e ho sempre un po' di dubbio che mi si, possa, che mi si possa capire, ma Ossi è una cittadina diciamo, che è abbastanza legata a Sassari, per cui... Ecco, io eh, nelle mie poesie adesso mi, mi capita spesso di ispirarmi alla natura, cioè tutta la natura ci circonda e la natura ha un suo, una sua saggezza che eh, non dobbiamo dare niente per scontato, però io guardando la natura penso al creatore, ecco, non c'è, non c'è niente di scontato, la natura ci sta attorno e ci fa vivere. Ho immaginato l'altro giorno, passeggiando in città, eh, la città ormai sa, la città è diventata, si è, si è talmente ingrandita che si ha, ha occupato tanta campagna, tanta natura. E quindi passeggiando in un quartiere, diciamo che è nato già da tanti anni, però in questo quartiere io ricordo quando ero piccolo, quando ero ragazzo, c'era un, un, un viale, un, diciamo, loro lo chiamavano un lutturino, un viale di campagna tutto attorniato di vigne. C'era ogni ben di Dio. Quindi i bambini andavano, eh, tutto ciò che sporgeva dai muri veniva mangiato, i fichi. E quindi io passeggiando in questo viale delle vigne, adesso si chiama viale delle vigne, è un viale di penso oltre due chilometri dove è attorniato da una parte e all'altra di palazzoni per cui non si riconosce più, però hanno, grazie a Dio, mantenuto un nome che, che ricorda ciò che era lì, cioè Viale delle Vigne si chiama. Quindi camminando verso eh, questo viale, io immagino un dialogo tra me e un albero di fichi, un vecchio albero di fichi che forse è stato dimenticato, è un piccolo fazzoletto di, terra, di erba verde, c'è un muretto, un muretto che forse hanno, non l'hanno ancora fabbricato lì, no? E quindi io mi sono fermato e ho immaginato così di parlare con quest'albero e ho anche immaginato che mi, che mi rispondesse e mi ha risposto con, un po' di fanta- con molta fantasia. L'àiburu de sa figa. Caminendi in un cuarteri de Ziddai m'ammento chi s'istrada antiga e fit giuru un giardinu coloradu de fiori di semento e inghiriadu. Un'àiburu de figa s'aciarat a lu muru d'un terrenu chi prima era un'ossu, lu truncu est berrugnosu e parridossu, Deddai l'at consumadu di siguru. O àiburu antigu, o àiburu antigu e pienu di grabbioni, scusate che qui c'è O àiburu antigu e pienu di grabbioni, un tempo ti ndi furavano lu fruttu, allora la fami era peggio di li droni, cun appitittu ti ndi mangiavano tuttu. T'ammento piantadu in terra amiga cando affrontavi lu ventu e la siccagna, chista goscia un tempo era una vigna, v'erano fiori, verdura, vinu e figa. Erano chissi li tempi di migragna e pa campà si fazia tanta fatiga e mancu mali chi v'era la campagna e v'eri puru tu, caru àiburu di figa. Dugna dì, cun una canna e un cecchinu, giaia mea ti ni strazzava chissu fruttu, incarnizzadu e divintendi zuccarinu, in cariga a rusori si trasformava tuttu. E daboi di chissa carica m'ammento chi in d'unu carasciu la teniani cuada, noi pitzinni apriami l'apusentu e dugna tantu biscia una mangiada. Àiburu becciu e consumadu da Reddai, da ruggimento va sei cuvaccadu, sei antigu ma canta vida hai dadu, un bel di jenti n'hai servadu da li guai. Risponde l'albero di fichi. Se il vento mi fa. Cun ripetu, rispondo caru signori, a lu raccontu chi chistu so ammentu. Est veru lu chi la storia at registradu, chi sa campagna quartieri est diventadu. Ancora so inoghe già minciadu, solu pa fa ombra cando b'est calori, da un b'est più nisciunu m'at dadu, non piantano più né osci e né laori. La jenti cumpareggia li butrei manni, frutta chi n'arribit da dugna continenti, lu commerciu minori e a s'arrendiri li patenti, l'economia è maradda da un bel d'anni. Ma cando arrivi la figa a capidannu la vedi in butrea e ti ni mori in gana. Lu pocu fruttu chi v'è puru chiss'annu, oru dozzi diventa si non vai la grana. E allora si fai casu vuoi assaggiare una figa, ti tocca ai matti vedi portafogliu, di l'aiburu antighi vai la nostalgia, chi sa butrea ti pari un'oreficeria. Lu tempu curri e si pari migliuradu, tuttu si può ottenere senza fadiga. Carrelli pieni e tutto è consumato e si sei indinariddu magni puru figa. Più passano gli anni e più si magna i bizzi, si consumano i merendini e i stravizi, lu popolo si deccia cun padente a raglia, la globalizzazione ha vinto la battaglia. Grazie Pinuccio. Como cumbido a recitare a Giovanni Tedde. Bonasera a totu, cheria saludare custu bellissimu intreu populadu e ringratziare a Don Felix ca nos at acortu in su in su Patio de Santa Vittoria, saludare Marieddu e lu ringratziare, Rosa e Dolores pro sa bella serada de incontru culturale chi apuntu nos at cumbidadu a bennere. S'annu passadu bos cherio ammentare chi non semus bistados bene in cantu amus apidu tres lutos tres lutos ca at mortu tres connados e apo pensadu de li faghere una moda. Ecco, sa prima cosa chi m'est benida in conca fit Nostra Signora, Maria. Maria chi dai Dante Alighieri fit decritta come fede e amore fontana vivace, però sogra mia puru aiat su matessi numene, Maria. E in unu momentu de tristesa apo pensadu de li faghere una moda. Tres giovanos, tres illustres ossesos, bene cherfidos dae totu, poi pro una chistione o pro s'atera meda duos si che sun emigrados, però. A distàntzia unu mese e mesu dae s'àteru nos an lassadu. Sun passados a mezus vida. Maria de fizos nd'at chèfidu tres pro reposare in giusta cumpagnia, ma tres fizos at chèrfidu Maria in cust'annu nieddu de terrore, Vittorinu cun Nando e cun Barore non bi torran pius chena acunortos, a zisa de tres meses sunu mortos de terrore pienu e nieddu annu, dolore, ispinghet boghe e cantu mannu, mannu cantu unu coro in piedade, paret chi cherfidu at sa Trinidade, annu nieddu de dolore cantu. Babbu, su Fizu e s'Ispiritu Santu giovanos tot'e tres che sun bolados, lassendenos sos coros anneados pro giusta cumpagnia a reposare. Nostra Segnora, posta in d'un'altare, pregat chi protegget sa memoria e Santu Bertolu cun Santa 'Ittoria bos coberzet cun gloriosu mantu e cantende cun gradu e dulche cantu cherfidu in cumpagnia a caros fizos gai lobredas fiores e lizos cun deghiles e dechidos colores in s'eternu siedes pregadores caras siendas che frades connados non tezis esser mai Ismentigados e ne olvidados in terra nadia, intertzedat su Deus protetore de lughere in eternu cun amore. Gràtzias. Grazie Giovanni. Como cumbido a recitare a Domìnigu Muresu. Prego. Andà bene, andà bene. Andà bene. E buonasera a tutti. Ite cherides chi bos nerza deo totu, poi de totu cantu su ch'apo intesu m'agato guasi ipoetizadu. E bido chi ch'at zente meda 'e fora chi no ischin sa positzione de su paese. Ossi est unu paese postu in una in una positura unu pagu istrana, istramba, baddijos, montes, costeras, ch'at s'altipianu. E tando bos recito custu sonetto de babbu Pedru Muresu po Ossi chi narat, Bidda mia s'est posta in base mala tra costeras de montes e baddijos. Fizos tuos andende a piga e fala sun che caddu currende a ferros lijos. Literai, intro 'idda 'e s'iscala ti puntan a su coro tres pijos, sa cheja est posta in mesu a tres montijos che una dama antiga 'estida a gala. Limpidas cristallinas venas d'oro iscurren de calcariu in sos pizos chi paren gutiende dae chizos de sos ossesos su suore insoro. Eternas sas umiduras de su coro sun de mama chi dan latte a fizos. Bella da bois. Bellissima poesia. Po fagher ischire sa positzione de su paese ca b'at meda chi lu connochen solu de numene a Ossi da. Custa est sa positzione de Ossi. Como amus finidu cun sos poetes e torramus a sa musica cun Gianni Spanu e Massimo Meloni chi nos intrattenin ancora. C'è un, un milanese, c'è un, mila, un milanese e un sardo, no? E tutti e due sono dei grandi musicisti, grandi cantanti e si vantano. Inizia il milanese vantandosi e fa io ho fatto un concerto in Piazza Duomo. Ho riempito tutta la piazza, così la gente, anche la Madonnina si è messa a piangere. E il sardo, eh, io ho cantato davanti a Gesù, Gesù Cristo. Allora sai cosa mi ha detto? Tu sei veramente bravo, non con quel milane- come quel milanese che ha fatto piangere a mia mamma. E fate l'applauso. Ascolta, qua c'è una molletta. Prego, to. Pronto? Questo è un classico, eh. uno dei più grandi successi del nostro cantautore, Piero Marras. Mere manna, mere mea, ite novas a cust'annu, pro piaghere a ti lu leas, custu somu prenu 'e affannu. Mere manna, mere mea. Imbriacadu custu mundu chi nde falet de abbardente e una chida a ballu tundu ballet totu cudda zente. Imbriacadu custu mundu. Rundinedda, rundinedda, naramilu si in beranu as a benner dae innedda a imbentare su manzanu. Mere manna, mere mea, fala como dae su chelu, gai ti faghes un'idea si su mundu est macu a beru. Mere manna, mere mea. Nois sighimus a sonare chi su sambene cuntentu non lu lessas imbetzare mere mea carchi momentu. Nois sighimus a sonare. Rundinedda, rundinedda, naramilu si in beranu as a benner dae innedda a imbentare su manzanu. Rundinedda, rundinedda, naramilu si in beranu as a benner dae innedda a imbentare su manzanu. Rundinedda, rundinedda, naramilu si in beranu as a benner dae innedda a imbentare su manzanu. Rundinedda, rundinedda, naramilu si in beranu Grazie. Vi lasciamo in compagnia di... Eh? In compagnia di lui. Le chiavi. Una cadena. Grazie. Bene, ringraziamo a Gianni Spano e a Massimo Meloni. Po nos aere allegradu sa serada cun custu cantu issoro e istasero bos presentamus unu un'atteru cantautore de Ossi chi cun nois no est sa prima 'orta chi 'enit e si est prontu li naramus ite cantone nos cantat. Si est prontu e invece Buonasera. Emanuele Sara. Un applauso. Ciao. Grazie Mario per avermi invitato. Si sente? Sì, sì. Questa canzone si intitola Bella Mama. So pensende a tie, notte e die, ses intrada in su coro meu. Su carignu tuo, mi ninnat s'anima e aberit su coro meu. M'abbandono a tie, unu pitzinnu so deo, como so prontu intendo sa 'oghe tua. Dae su chelu falat una lughe candida e aberit su coro meu. Oh bella mama, lughe de su mundu. Oh mama bella, beni in custu tempus e veda Dio. Oh, oh, la verità. In custa notte sidida, sas lacrimas tuas infunde custa terra, o ninfa mia. Su dolore e sambene de sos fizos tuos, aberi sos ojos issoro. M'abbandono a tie, comente un'arvure, comente foza in su 'entu chi t'indulat. S'oriolu tuo non mi lasses mai, aberi su coro meu. Oh bella mama, lughe de su mundu. Oh mama bella, beni in custu tempus. Oh bella mama, serrare, amus a serrare sa serada cun Manuele da poi, dai. Como faghimus un'atteru giru de poesias e poi serramus. E giamo a Giuseppe Cubeddu, bos raccumando de essere unu pagu in presse, no presse presse ma de no istare, chi non siat pius longa s'introduzione che sa poesia, ecco. Si deve leggere. A Santa Ittoria, venerada in Ossi dae sos ossesos chi l'invocana sa sua protetzione, sa bajana l'invocaiana a Santa Ittoria po aere una grascia. Sa cheja l'ana dedicadu cando tando fut campagna, oe est intro sa 'idda de Ossi. Sa traditzione sarda la festeggiat su bindighi de maju cun canto e pregadoria. S'ammentu oe in custa cheja ricca de bellesa e istoria, s'auguriu mannu chi sa traditzione nostra devet continuare Cun su veru valore chi nos an tramandadu sa leva setantunu e sa leva setantatres de ocannu, sun fatende de totu pro mantenere sa nostra traditzione a sa gioventù chi sun distrattos da ateru ideale. Santa Ittoria nos protegat pro s'eternidade. Grazie. Grazie Giuseppe. E giamamus a Gavino Arca a nos leggere sa segunda poesia. Andat bene goi eh. Oh, lassalu eh. Tando custa poesia est l'apo iscrita pro su tempus, infatis issara fit caldu, ite como fat infritadu, cambiat comente cheret isse e fat'a isse devimus ponner. Su tempus. Su tempus mastru de totu sos mastros ch'isse totu medit e dissignat che rellozu s'universu chin sos astros. A regulare totu isse s'impignat in sa vida motu e istajones ma sa jae a nessunu la cunsignat. In fatu a isse sempre pones tzertu no lu podes tue frimmare o apas tortos o tenzas sas rejones. Mudu sighende a caminare ti dat naschida, vida e morte ti det piseddu e ti det imbetzare. Ti dat isse bona o mala sorte e finas si li mustreras ingannos contra isse non nde faghes corte. Ti dat ti dat allegria e afannos chin isse connosches tue s'amore ti faghet isse jambare sos pannos. Naschet chin isse ogni fiore ogni fruedda diventat pianta onzi ranu lu cumprit in laore. Sa funtana bundende abba tanta, limpida currende in su trainu, onzi tempus intendes canta canta. Onzi animale chi at su fruttu in sinu, lu parturit chin pena a tempus sou, est una roda chi girat continu. Onzi perfidia chi punghet che tzou, solu isse la faghet tzelare, su tempus ti ponet a su prou. Onzi regnante chi at manu 'e guvernare, o siat giustu o siat tirannu, Solu su tempus non podet cumandare sas istajones puntuales dogn'annu, istiu, atunzu e ierru frittu e-i su 'eranu chi ndi ferit su pannu. Paghe, gherra in dogni situ, solu su tempus las podet giambare, solu isse nde tenet su merittu. E chie tentat de lu superare, calicunu lu tenzat de ischire, no frimmat un'istante a si pasare, mancari curra no l'as mai a sighire. Grazie. Bravu, bella poesia. Grazie a Gavino Arca e chiamamus a Giovanna Sannai a nos leggere. No ses pronta? No. Mamma mia. Chiamamus a Lucia Cherchi. Pronta ses Lucia? Bobore Marceddu, prontu est Bobore Marceddu? Ajò Bobò. Una borta, sì. E beh, non bipo prontu pro su segundu giru. Ma chirco de m'ammentare una poesia chi aia iscritu cando su presidente Amato de su Cossizu su novantaduos aiat propostu de tassare gli introiti delle passeggiatrici. Eh, però comente 'achet a controllare s'introitu de sas passeggiatrices? E tando apo iscritu, S'Istadu cheret sempre a incasciare pro fagher fronte a su sustentamentu, cuddu ch'est dogn'annu in aumentu, pro pòdere sa zente consolare. Tando an propostu de cherrer tassare s'amore ch'enit fatu a pagamentu cun cuddas chi, senza aer sentimentu, chircat sa clientela de consolare. Su mestieri totue est connotu e cifras mannas ja dan cussas tassas, si s'esattore las recoglit totu. E sicomente b'at intradas grassas, cun su cummerciu de su babballotu, poberu istados no at bagassas. Eh bella Bobore. Giovanna Sannai. De Orosei. Abbasciabilu. Custa poesia l'apo iscrita in su duamiza e deghennoe, tando, sa voche 'e mama. Apo intesu una voche dae luntanu, in custa crara notte de luna prena. Sico e camino in s'arena chircande una lusinga, unu cossolu. Sos pessamentos viazan peregrinos, che nues chentza frenu e chentza pasu. Soe che granu arena apertu in mare, chircande affettu, amore e caridade. Sa voche diventat armoniosa, antica, una ninnia, unu cossolu. Canta galu mama, tenemi sa manu. So averende, piccande soe su volu. Grazie. Grazie Giovanna. Si non fardo custa aiat binchidu in su Rumegu, su concorso 'e poesia chi aimus organizadu. E como giamo a Lucia Cherchi, si est pronta? Si no giamo a William. William. Mi voglio unire al lutto della famiglia Cucca. Per quanto riguarda Vittorino Cucca, che è stato un caro amico, l'ho sentito qualche giorno prima che morisse e non pensavo che, che la situazione fosse così grave. E poi a Giosuè, caro Giosuè che è di fronte a me. Dico questo perché sto per leggere una poesia in cui dico che di fronte al lutto bisogna reagire stoicamente. Quando si perde un figlio, un fratello, un amore, un amore. Bisogna essere stoici, forti. Berlinguer diceva bisogna essere coriacei, no? contro il destino avverso, qualunque esso sia. Eh, io ho scritto questo sonetto quando mia nonna Mariangela perse 30 anni fa sua figlia Giovanna. Quindi io dedico a te, caro, caro Giosuè, a tua moglie, a Rachele e a Giovanni, questo sonetto. Giagiarassu, Passèntzia, passèntzia. Sias de coro forte in s'isventura, de sa tua tremenda pena dura nde so 'ennidu a tardu a connoschèntzia. M'iscujo de no b'èssere a presèntzia pro t'aporrer cunfortu in s'isventura, ma t'esorto in sa ma t'esorto assussegu in sa dolèntzia pro sa pena tudada sepoltura. No infundas, cercate di non bagnare, no infundas. sos tuos chizos canos de ràntzigu piantu, ca sa vida est pro dogni nàschidu a Deus in manos, ca s'arrivada e sa dispedida de sos mortales èsseros umanos dae su Summu Fatore est detzidida. Un'abbràciu. Grazie William. Vittorino Cucca fut unu de cussos chi nos sighiat in custu momento culturale chi faghimis e un'ammentu puru a Salvatore Cucca, tres frades mortos in tres meses, una cosa chi no apo peràula. E de Salvatore apo unu bellu ammentu ca poita fut guardia 'e carcere e nos aiat fatu faghere, pensade, cun una dificoltade, no l'amus mancu publicizada, potida publicizare ca poita non si podiat, sa sodale carceraria no at chèfidu, comunque amus, semus intrados cun Alas in Bolu a leger poesias intro su carcere de S'Alighera, gratzie propriu a Salvatore Cucca chi fut guardia 'e carcere igue. E a poi de custu ammentu de Salvatore continuamus e giamu a Lucia Cherchi, non dd'as? Quindi, e tando giamu a Maria Teresa Pirrigheddu e a Andrea chi nos cantan un'atteru cantu a sa logudoresa traditzionale. E poi sighimus cun su segundu gruppu de poesia. Facciamo ascoltare una corsicana. Chista bella corsicana la canto alla me genti, all'amiche e li parenti di la terra isolana. All'amiche e li parenti di la terra isolana. Ah, vabbè, no, tanto via, via. Ehi. Facciamo passare. Una voce, una chitarra, chi suona solo per te. Sei la me di la terra hai incantato solo a me. Sei la meglio di la terra, hai incantato solo a me. Sento quando la pena d'amorosa sei tu ma trucca questa catena da sola non posso più ma trucca questa catena da sola non posso Ti vedo che sei l'amore, pari chi si ogni chi bella, chi sei per me, di l'ome cori. Chi bella, chi sei per me, di l'ome cori. Bravissimo. Tutto per fare. No, la macchina di dolore. La so sul d'oro, mica di continente, non la mi resistenza. La so sul Grazie a Maria Teresa Pirrigheddu. Grazie Andrea. E grazie Andrea Piga che venne ad accompagnare. Grazie. Eh, andiamo avanti con questa poesia, se chiamiamo a Isangela Casole de Lula. Pensate tenete bene dai Lula. E, e poi tocca da Pierino. E poi a sos atros chi, chi sono segnato no che sono e andiamo avanti con questa poesia. A sas noe e mesa finimus, quindi non farla durare molto. Eh no. Allora, aspettate che io con le luci non vado molto d'accordo. Allora, beranu. Lompit est alligru su beranu, in d'unu arvoreddu de pruna pintande sas pintande sas frunzas imbirdadas de isperas, nidos froreddos cuados chin tenura. Dechitu est su piulu 'e su puzone chi faghet ninnu a sa prima a sa primera luche 'e s'arvore. Custa alliriata galania s'animu mi ponet in assentu, iscanzande sos janniles a un'andala a un'andala a foras de su tempus. In umbe sas janas recaman che su pilu 'e s'imbentu sa frora beranile. In s'arcanu telu tessitu chin prellas de lentore chi s'alenu 'e su bentu masetu mutat in refregas de amore. Brava. Bravissima. E vuoi leggere un'altra? E tanto Giovanna Sannai. O Pierino primo però tocca, dai. Vieni Pierino. Poi a Giovanna. Tando custa poesia est fata pro pro nois chi semus imbetzende, dai. E sa poesia est sa 'etzesa, iscusa chi non l'at proada. Tando, unu tempus, m'ammento, no esistiat sa richesa, s'omine tando fit solu un'umile trabagliadore, accoglidu su sero dae sa munzere cun amore, chi dae campos e ortos batidu nd'at s'ispesa. Subra sa banca, in una tiaza bene aparitzada, casu, saltitza, pet'arrustu, pumatas e latuca, cun unu fiascu 'e 'inu t'asciutait sa 'ucca pro che passare umpare tota sa longa notada. A manu tenta, intro su letu istaiat pensende, ite chi cherimus ancora de custa nostra vida, passende ch'est pianu pianu già l'amus bida, chissà a fizos nostros ite l'est riservende. Drommi, munzere mi', e a cras non bi pensare. Istringhemi forte a su pettu, mai ti dia lassare. Poveros semus, ma riccos nessi d'amore, chi cando amus a morrer morimus cun onore. Bravo Pierino. Vieni Giovanna. Giovanna Sannai nos legget un'altra poesia. Grazie. E su tìtulu de custa poesia est Sa Cala 'e su Tzecu. Sa Cala 'e su Tzecu est unu logu ispantosu chi tenimus in Orosei, est un'iscogliera bellissima e eo bi andao semper. E como bos la lego. Apo curtu chi sos bentos, apeicande iscurtza s'arena inchesa. Milli bortas apo jumpatu sa 'oche de Santa Maria po intèndere s'abba ifundu a sos pedes meos innossentes. Cantas bortas apo apozatu sa carena mea istracca in sas pretas nieddas de sa cala 'e su Tzeccu po ascurtare su mare. Inoche regnat su silentziu de sos òmines. Inoche tenzo locu, inoche tenzo apozu. Inoche nuda alleno su coro meu a sas temporadas. Brava Giovanna. E giamamus a Giosuè Sanna e da poi Teresa Muresu e semus a s'ultimu giru. Eccoci qua. E questa è in sedinese, della mia lingua, chiamiamola lingua. E, è dedicata a delle persone che circolano nel paese. Alla, a, noi dimo all'assi la lingua proprio, eh, non, non, non ne mai finì, cioè no, no, senza, senza colpa di nessuno, eccetera, andani a, a lampare zaini, a lampare... Comunque, queste persone si chiamano nome e cognome, li bettegoli. Cun d'una memoria d'elefanti sani tuttu di tutti. Lu travagliu soju è girà po lu paisi. In faccia ti ni pigliani li pratesi e a daretu ti fazini affitti. Vedini solu li difficoltai e no li pregi di li passoni. Lu gudimentu soju è vidè suffrì la jenti. Si ti s'accortani a fiancu po fatti li cumplimenti, fuggi subito a luntanu, è megliu abbrazzasse li dimoni. Trattani la jenti a cunvinienza, sempre ridendi. Solu iddi sani tuttu e hani sempre ragioni. A vidirli parini tutti pompassoni e inveci, senza mancu abbisattinni, ti so frighendi. A Turi Nardi non li manca non li manca zertu lu talentu, senza senza iscrupulu ti giambani la 'iridai, impastata a fauli, cun ragioni a cumudidai, ma quasi sempri non torra lu contu. Si la faula est cubiada non si ponet disiperu, cun disinvoltura ciambani la dretta cun la manca, Negani l'evidenza, la uni sempri va franca e cun tantu di faccia manna dolta dizi, no è veru. Si permette, si ti permette appena di apri bucca e dica sei tu, ti ponini manu cun fantasia maligna a la lettura, no, cun occi barrati e canteggi chi rui chi fazini paura, non ripettani mancu ca non c'è più. Non s'arreggini mai di faeddà, no ani mai agabbadu. Cun iddi non si po' mai arraxonà, ti tappani la bucca, non ti 'oni mai lassà, tinze chi tutti li bigni di lu corpu t'ani puliadu. Trattani l'onestà de la jenti po falsidai, insensibili a tutti li cosi naturali, pigliani li fiori po pacchi purtali senza cori po l'operi di caritai. Abà, dende un'occiata a chista vita tirrena, sempre una cosa mi 'enit a menti, cumenti mai tutta chista jenti in chista istrada di passaggiu no est sirena? Dognunu di noi deghi poni manu a la cuscenzia, da rispettu, amori, onestai a tutti e no est pogu, senza aggiugni malumori e gelosii chi no portan a logu, Cumbatì la tribulia chi si dazi lu distinu chi basta e avanza. Quasi finito. Nomini organi tutta la jenti interessata, dizi lu diciu, la 'iridai fazi mali assai. A ca si sia cosa rivolta a me, sia cun amori o malignidai, da parti mea li sia sempre raddoppiata. Grazie. Grazie Giosuè Sanna. Como giamamus a Teresa Muresu, fiza de unu poeta issa puru, su chi pioniere de su concorso 'e poesia chi organizat su Comune ogni annu. A cale annu est arrivadu su concorso? Cust'annu faghimus barant'annos. Barant'annos. Est su segundu pius longevo, naramus, de Sardigna, dopo Otieri. Dopo di Ozieri est su concorso infatti pius longevo. Unu bellu ammentu. Un'aplausu a su concorso 'e Ossi. At apidu una bella idea in su millenoighentosotantabattor. L'at inventadu su babbu, Giagu Muresu, chi at fatu meda cultura in Ossi, eh. Apo iscobertu chi faghiat puru radio. Si. E su millenoighentosottanta, in cussos annos, babbu at frecuentadu meda, tando bi fut Radio Giovane cun Frantziscu Dettori, Radio Venere, insomma. Tando sa cultura fut bia, si faghiat concorso de poesia puru in sa radio, sa verità. Aiat organizadu addirittura una. Domìnigu già l'ischit bene, b'at partecipadu cun Frantziscu Dettori, babbu, Peppino Donaera. Sa festa de su sonetto, infatti poetas de tota canta sa Sardigna aian aian partecipadu, fut una cosa bellissima, amus ancora sos nastros e ogni tantu los ecuitamus. Bene. Una cosa meda bella. Como nos legges un'àtera poesia de tiu Jacu. E fui pensende de leggere Sas nottes in beranu, bidu chi est propriu una notte in beranu, est una bellissima notte, tebia, e quindi m'at ispiradu de leggere custa como. E poi est mutza, gai non nos allungamus troppu. Sas nottes in beranu. Ammento cudda aera profumada, fatta s'ama cantende a lughe 'e luna, improvisende sempre calchi ottada. fintzas a mesanotte o sa una. Cando s'aera fut tota istellada e deo sognende sa fortuna de su misteru totu su 'eranu ispettende sa lughe de manzanu. Mi pariat sa notte su padrone de totu s'universu illuminadu, che regnante antigu postu in tronu, apo in sa gioventude guvernadu, sas bamas distinghende dogni sonu, pasculende in su campu illacanadu. Fui deo su re de sa foresta cun calchi vicinadu sempre in festa. Cando bi fut sa luna, sa campagna, in sa mudesa notte lughe arcana mi faghiat s'umbra de cumpagna. Cuddu cantaru allegru 'e sa funtana falaiat in pè de sa montagna pro tota s'istajone frisca e sana. Su consolu de totu sos masones, sutta s'umbra su cantu 'e sos puzones. Ma tando su pastore fut cuntentu, no teniat pretesa de signore. Sa cannada fut sempre s'istrumentu pro sonare sos cantos a tenore. In ierru fut sempre su turmentu, covacados cun saccos de dolore, afrontende peleas e traschias e murmutende sempre poesias. Bellissima poesia, grazie Teresa de esser bennida custa sera. Ma fui meda sognante in custa fatende pensende apuntu a custos versos e infati si 'idet chi est propriu unu sognu in beranu. E comente la leggi tue li das unu valore aggiuntu, naramus, a sa poesia bella de babbu tou. Mi provo. Grazie. Grazie ancora. Como giamamus a Pierino chi nos cheret leggere un'atera poesia e poi nos nde mancan ateros duos de poete e cun sa poesia amus agabadu. E la finimus in musica. Ma dadu chi fit sognende deo puru cheria so sognende, si in altu fia potidu 'olare. Tando, in altu disizadu che 'olare si podia, s'altu chelu cun d'una manu toccaia. Malas non tenzo, ma solu fantasia, da minore sempre a custu deo creia. Toccare sas nues de sa morbida lana, puru si cuss'idea già mi paret vana. In s'alvure pius alta mi fattei su nidu, in mesu 'e sas fozas bene remunidu. Dae minoreddu custu sognu fattu, pigada, bettada a terra ne lassatu. Si cheret sognare de 'olare s'oju serra, ma meda de restare a pes in terra. Bravo, bravo Pierino, e grazie a issu puru de esser bennidu. E como giamo a Pinuccio Secchi de Pontedurre. E poi b'est Giovanni Tedde e agabamus sa poesia cun Domìnigu Muresu. Lu cagarantzu, sappiamo cos'è lu cagarantzu, quel fiore giallo che inizia in primavera. No, no l'ispieghes, ca ti lu connoschimus bene. Sceda DBC chi lu sole già mannu. In campagna è intunendi un bellu cantu, tuttu già fa curori che è un incantu, la primavera è giunta puru acannu. Intantu li pizoneddi so brinchendi, da un'alburu all'atru fatzint aburottu, arrunidu apoglini cun amori lu ricattu pa chi si figlioreddi chi so già nascendi. Tanti culori misciati all'erba belli, tutti canti pintati da un sole luminosu, s'aunini umpari a un tzelu meravigliosu, luci infrasiadu in luntananza visibelli. Fiori chi nascini a manzanu a sera, chi s'acciarani alla natura in armonia, lu cagarantzu è lu primu a fari pia, ruffianendi a tutti chi è già primavera. Cagarantzu, tu chi teni in dugna logu, tuttu di giallu mancila cun la to pittura, pa nudda sei cacuradu dalla natura a chi pa nasci tu già costa pocu. Caru fiori giallu, eo t'assumigliu un bè a tanta jenti e ndi cunnosciu assai, persone educati chi no faveddani mai, trattani cun ripetu e fatzini lu pè. O cagarantzu, pianta bedda e maltrattada, fiori bòbaru e beddu senza tanta importantzia, cumenti chi si bòbari onesti, aci patzèntzia, chi d'inverru ad ognunu la sua paga sarà dada. Bella. Bella poesia, nos semus fatos mannos a pane e cagarantzu praticamente. Sos chi an s'edade mia già l'ischin. Bene, andamus adenanti, Giovanni Tedde, Giovanni Tedde de Àldara, cojuada cun d'una nebode de unu grande poeta ossesu, Cucca, Antoni Andria Cucca, un'aplausu a Giovanni. Mi so ammentadu chi in su duamizadeghennoe partesit una protesta, una protesta frimmuristende e cundennende totu cantos sos dannos chi an fatu, imbrattamentu, pastores denuntziados e totu cantu, cussu est istadu unu vandalismu. Sa protesta est partida ca proite Sos costos de produtzione de unu litru 'e latte non bi la faghian a covecare sas ispesas, quindi s'est detzisu ognunu de che imbolare su latte. In unu momentu de tristesa apo fatu custas paritzas otavas, s'azis sa pascescia 'e mi iscurtare bos la conto como. Pastore sardu sempre in cuntierra in custa antiga terra in altu mare. Torradu a falare ses in gherra che molente sos colpos a ti dare, però sa dignidade in coro inserra rebula nuraghesa pro gherrare e penso chi bi lu sighit su dilemma contra s'insulsu e frazigu sistema. Comente su pastore antigu ramu pro nde pòdere rèndere un'idea essende in Palestina o in Galilea cun sos tempos de Isaccu e de Abramu. In cust'època postu an un'acamu Sedda Murrales Isprone e Trobea fatende capitale 'inari e onore a pala tota 'e s'antigu pastore. Industriales, rebula metzana gai b'azis allongadu sa ferranca, arruinende sa campagna istanca sa chi bos sighin cun trista matana, reduinde a gherrare a s'ispartana su pastoriu cun trobea a s'anca. S'ora tocada est caru pastore, difende vida, dignidade e onore. Partida est sa protesta a bisu meu in custa pastorale era moderna, frimmende sas motrices cun cisternas, isgarrighende su latte a buleu, bidende in terra tanta grascia 'e Deu chi pariat castigu 'e vida eterna, però, pastores tenide presente battin su latte dae continente. A bider tempos chi Santos non cherzat un'istoria non contat uguale ca balet pius s'abba minerale chi non de latte unu litru 'e sa telza. Custu battidu l'at s'industriale su chi bi giogat cun mala canterza ma su pastore paret a bisocca non li ghettan camu trava e socca. Unu litru a chimbanta non cunfaghet pro la pagare s'ispesa uguale, ca sa bessiga a custu si lu traghen a dannu de pastores e animales. Nessi a unu cheret chi lu paghen pro resessire a campare cabale, ca si non paret chi neghe o non neghe, morit pastorighiu cun bilveghes. Ma non poto mudare opinione, su chi nadu no apo in pitzinnia fatu de sas bilveghes e masones in custa isfortunada terra mia, pastorighende gamas e masones fatende casu peta e massaia. Nareat su diciu, e chena dolu, chie at fritu si tiret lentolu. S'amarrada denanti at postu in petu contra de su metzanu imperadore, totu a sa 'oghe a terra pastores su latte imboladu an a rifetu, si calicunu paret inchietu pro dare boghe a tempus benidore, ma non de certu non ponzan sas marras pro pedire residuos e cabarras. Su preju lu faghet su mercadu issos ti ponen innanti sa manu, ca si suberu b'est de su romanu ei su latte non benit pagadu. Che punturzos e abile sovranu, pappende su chi b'amos trobagliadu, cun panfilos bestires e butzaris e ponzende in busciacca sos dinaris. Sos chi meressin laros e fiores e distintos si sun in proa manna. Pastores subra totu sos pastores, Zuniariu Falche cun Nenneddu Sanna. Andende a Roma, giompende sa janna, at faeddadu cun depidos onores. De sos pastores su malu cuntentu e postu an su motivu in parlamentu. A sa vera intimare, aspra battaglia comente contaiat padre Luca, battin casu romenu e arrondaglia chi ponner mancu si podet in bucca. Dolce vita lu jaman e a raglia lu gustan cun pomatas e lattucca. E non naras ti vides imbarare, prite su casu 'ostru est de furiare. Però meda pastores dolu mannu si nd'at boddidu denùntzias de dannu e i sos chi sun bistados annotados protestende los an denuntziados. Chie protestat in tortu o rejone già bi sun sos negas de presone. Grazie. Bellu cumponimentu poeticu. Grazie a Giovanni. E como giamamus s'ultimu poete de istasero, Dominigu Muresu. Fizu de su grande poete Pedru Muresu, autore de duos libros o tres, e Dominigu puru fut unu poete improvisadore, at fatu seradas meda in Sardigna. Naralu bos. Allora, deo bos lègio custa poesia chi est unu pagu, comente si podet nàrrere, metafòrica de babbu, a Durinda. Cando Durinda mia fit in possa, fatu de su matzone, sonnu e vida perdiat, sempre in gana 'e fagher mossa. Cantas boltas e cantas l'apo 'ida, a su faghersi logu cun sas francas pro intrare in sa tana, in sa tana imbizarrida. Pro su matzone fun mujas biancas a si ch'andare, che cando ammajadu non si moviat ne coa ne ancas. Pius de una 'olta est capitadu a l'aferrare a mola 'e utuju e a nde lu tirare assannigadu. Cun su mutzighile ancora tintu a ruju, Durinda arrabbiada torraiat a degogliare in cussu logu buju. Continu su chimentu s'intendiat, sizida in su bucu guasi tundu e fut su tribagliare chi faghiat. Sempre fata a su seru andende a fundu godiat cando fut intro sa tana e non disizaiat lughe mundu. Cando fichiat dentes e sa lana in sa pedde pilosa 'e su matzone mossigaiat fina a contragana. Pro issa non b'aiat istajone, fintzas cando podiat fagher dannu non perdiat mancu un'ocasione. Tribagliaiat sempre annu cun annu e dogni tantu faghiat su giru pro intrare dae sa 'ucca de ingannu. Cando 'eniat su matzone a tiru, in primu de li fagher sa truvada, no tratteniat mancu su respiru e paschiat che una chibusada, tant'est beru chi mancu li muttiat, tantu l'aiat gai abituada. Cantos matzones Durindedda mia as iscannadu so pius a cua cando a catza privada ti giughia. No no tene no giughet pilos in sa pedde tua. Cantos matzones mannos e minores an fatu ponner dente in petta crua. Già ch'as bidu bidu de totu sos colores poi 'e tantu as perdidu sa proa solamente sos gustos e sabores. Oe Apo proadu in tana noa e arrassende e b'aiat su coro, ma aizu aizu moviat sa coa. Ahi, Durinda, cantu m'addoloro. Gratzie de esser bennidu. Non mancat mai Dominigu in sa serada chi faghimus nois e lu ringratziamus. Cando si podet bennere benzo, ma deo puru no est chi mi sento meda in forma. Però benit. Custa poesia amus agabbadu e como la finimus sa serada in cantu. Nos cantat un'atera cantone Bruno Guidaccioli e Anna Cher e Lucia Cherchi de Siniscola e poi agabbat Manuele Sara, su cantautore de Ossi. Ehi sì, sì. Ah, là vogliono cantare. Grazie a Lucia Cherchi e a Bruno Guidaccioli chi sun bennios dae dae Tempio, però sun de Siniscola. Isse est de Tempio e issa de Siniscola. Sempre mezus de pretzisare. Como agabamus sa serada cun una cantone de Manuele Sara, de Ossi, unu bravu cantautore chi isperemus chi fetet caminu meda in su cantu. Dunque, grazie. Grazie a tutti. Allora, questa canzone si intitola Sa Conta. Sapete cosa vuol dire? Toccat a tie, toccat a mie, toccat a su primu chi bidet, ma si s'urtimu no bidet, no toccat a mie, toccat a tie. Tue lestru lestru ti cuas sutta igue, deo lestru lestru mi cuo sutta inoghe, cando sa pitzinna nde la finit 'e contare, nos benit a chircare, nos benit a chircare. Sa carrera est longa, giamade atera zente, cando sun pagu los biden currende, issu l'at contadu totu, l'at bidu contare, nos benit a chircare, nos benit a chircare. Sa conta est unu cantu chi totu an cantadu, sos mannos, sos minores, s'operaju e s'avocadu, gioghende pius de unu s'est finza innamoradu, sutta custu chelu s'amore an donadu. Cua, cua, cua. Cua, cua, cua. Toccat a mie, toccat a tie, toccat a su primu chi bidet, ma si s'urtimu no bidet, no toccat a mie, toccat a tie. Pitzinnos in sa carrela si ponen a giogare, tota sa die manna issos 'iden passare, ojos serradu contan abbratzende unu cantone, sos ateros s'intana in totu sos chizones. Sa conta est unu cantu chi totu an cantadu, sos mannos, sos minores, s'operaju e s'avocadu, gioghende pius de unu s'est finza innamoradu, sutta custu chelu s'amore an donadu. Sa conta est unu cantu chi totu an cantadu, sos mannos, sos minores, s'operaju e s'avocadu, gioghende pius de unu s'est finza innamoradu, sutta custu chelu s'amore an donadu. Toccat a mie, toccat a tie, toccat a su primu chi bidet, ma si s'urtimu no bidet, no toccat a mie, toccat a tie. Grazie. Adesso voglio cantare l'ultima canzone, è l'ultima canzone che ho scritto in sardo, quindi è un esperimento, non l'ho mai cantata in pubblico. Si sente. Deficiente. Deficiente. No. Efficiente, con la E. No? Vabbè, vabbè. Si intitola Femina. conta a tie chi totu bides custu amore teu la cherzo cojuare in tota sa 'idda prena de bellesa solu issa lughet intro su mundu ateru no cherzo como chi so inoghe cun su coro in manu in sos ojos tue intro a mie bella rosa fiorida mama fiza e isposa frisca e durche galana tue ses sa vida mia bellissima su coro meu femina chi balla in tundu in custa terra mia. Imperisse tue ses sa ninfa mia, lea custa manu, giughemi cun tegus in bona salude e in sa mala sorte, umpare deo e tue finza in sa morte. Lea cust'aneddu, como chi so inoghe cun su coro in manu, in s'altare tue intro a mie. Bella rosa fiorida, mama, fiza e isposa, frisca e durche galana. Tue ses sa vida mia, bellissima. Su coro meu, femina chi balla in tundu in custa terra. Ses sa vida mia e t'amo su coro meu femina chi balla in tundu in custa terra mia in custa terra mia. Bravissimo Manuele. Grazie a Manuele chi at atzettadu de 'ennere umpare a nois custu sero e cun custa bella cantone de Manuele Sara amus serradu custa serada e deo giamo a Rosa Corongiu e a Dolore Nieddu po bos saludare. E no bos ch'andedes però, Domì, est andende chi. Eh no, deo apo problema de salute. Unu mursu, sapiu, no bos ch'andedes. Mi devo controllare. C'abbiamo un bambino da solo. Bambini. Eh, quindi, e tando, quindi, tando eh, cun custa cantzone aus serrau serraus custa die e intantu deo si ringratzio a totus po essere benios a inoghe, ringratzio is poetas po s'aere regallau ancora una 'orta is pensamentos issoro e is poesias issoro. Gratzias a totus e logicamente non si ch'andeis ca si papaus unu mossu 'e pane in totu paris inoghe gasi sigheus a finire Serraus custa die in alligria e in cumpangia cun bosatrus. Gratzie e atras bortas cun salude. Bos ringratzio deo puru, sempre un'emotzione manna bos intender recitende sas poesias, sezis bravissimos, deo bos l'apo a narrer sempre, sezis veramente incantadores, bravos. E como unu mossu totu umpare gai riimus e ischetzamus ancora. Bonu sero. Custas sunt sas seradas chi faghent bene a su coro e faghent bene a sa cultura e a sa traditzione. E noi, deo ringratzio totu sos poetes chi sunt bennidos dae lontanu puru e dae vicinu, ringratzio totu sos artistas chi sunt bennidos, ringratzio a Massimo Meloni, a Gianni Spanu e totu sos chi ant partecipadu a custa serada, ringratzio meda Antonello Correddu chi nos faghet sempre su documentu de custa de custa serada, quindi lu lassamus in archivio po sos chi lu cherent bìdere in su tempus. Nois bos ringratziamus de custa serada, semus meda cuntentos e bos damus s'apuntamentu a su vintighimbe de maju a su segundu cuncorsu de poesia dedicada a babbu, Sala Piemonte. Bos ringratziamus e no bos ch'andedes chi no mandigamus. Gratzie a totu.